Yes, ahabw'okuba okuhinga nikurugamu esente z'okushomesa abaana. Mwana ngwe! Reero efunda ekagambira omu izinga neebanzura ekatabira rubanga neerufutana ekabihiiza bwaku neeyota omuhoro gwa Gyakwire gumbungira eibega nimbubaga. Nkwata kinyamisa omuri eihanga omu enyondo ya mbwenu ekazira ensi yaajwarira omu kiro ndeeba abahiisa bishaka ekyapa kibarengayiize. Eigyembe rye ryashiire gye n'omusha gwaryo rikahitura n'emini ryagiikara etwine naasiba na naakiza we baagyenire. Reeba omujungu ruranga rukarwaba rwinga waazira omwira omukama omukama akaba omwira akarugara Buraaya atanga shikuuza. Mwena ngwe! Ku muraabe nimwenda kumbuuza z'amabara mbahurire ebihimba byaitu by'entacweka muzazubuura n'obugondo bw'ogashinja karantemire nibubeeba. Haza mukarindeetera akagyegyena k'abanyarwanda nkabiisa orubare rwatuburiza ekizamba mundeetere kiribwa ogwejegyeire n'amajuta marungi oriitu nirikwinga naawe woona. Enkuku n'enkora etibirekyere abakaikuru twegiire aha bihimba byaitu by'entami n'emikwegye ab'amashaza beeriraga Ankole na Rukiga abakiri omu magomborora mukyereirwe. Mungambirira mugire ngu CF mugire ngu Engabo za Tooro mugire ngu Tooro yoona mugire ngu Uganda yoona mugire ngu Ku muraabe nimwenda kumbuuza z'amabara marungi, mbahurire ebihimba byaitu by'entacweka muzaaza obuhuura n'obugondo ahari kwonka shi nkyakarantemere nibibeeba. Haza mutarindeetera kagyegyena nk'Abanyarwanda nkabaitsa orubare rwaturuza ekijamba mundeetere kiribwe n'abarongo ritu ndirikwingana aha hoona. Hurira oreebe ngu enkuuku n'enkoore tubirekyere abakaikuru twegiire aha bihimba byaitu by'ebitomi n'emikogi ab'amasaza beerya aba Rukiga mukyereirwe. Mungambirire akenda n'ekyanda bigyende mpora tinkabyezire tinkabyenzire kandi tinkabyangire kwonka niinyenda biguze ekitaaguro ky'enjura obwire bw'ebikazi byongye nibiteera bibamu omushana omukyeze bakandagira kambabuuze nikumariira mugira ngwe omuri n'enyabutongo ku biraahize biriibwa ricuba omuri n'enyabutongo ku biraahize biriibwa ricuba ekishusha n'entonga byamara omubumba ahandeere ekijambo n'omugoye byakura omwato omu ndiiro eshuga n'eshogi byasherekyeze nk'empogoro vitamini imwe bashomera orujungu niziba ziri zingahi mwana ngwe mwana ngwe nikumariira ku muraabe nimwenda kumbuza ebitakuri nfurura kyose kyakifafa mangu ikufa nk'omutere gwakyo twaza mutumba marire mwena ngwe ku oraabe nonda kumbuza emitumba kangitandike mwena ngwe tinkwenda kusiibayo kamarire n'emitumba ngwe egyo emitumba y'engabukye yenyereza egira entuba kwonka eyizika kubi ohuriire bambi hurira ngugonje n'ekyayaya n'engandakazi zatwiziremu ebitambara nibyekwera kwonka bambi nzaara kubi kabaragara kakora omwijo katekanye enyima y'ezindi kasinga eihanga rya kuriya karyizire juba oworabyo gakeeta nsise ngakyegyeke ngungyeze nangutarisiba ningiteranisa CFOye aho nkamariira barikunyeta Valentine omuheereza ahabwa CFO of course ahabw'engabo za Tooro na na Uganda na Tooro nankora yoona kandi kyegumeho eki kankimarire kibagambire ngu nyowe webare Kaserebe ninye namwakiire mbarira nomumanya omurimo gwaguri musya. Bakora hamo ori nakora mutwaji ori nakora mu ngabo za Tooro bona ba Voice Television Group. Waaba ohikire busya aha murimo sente barikuza kuzikuha okwezi ebyo ebiriho bikurabaho nomumanya embeera. Hati hati ninza Tooro nyende emitwaro ebiri twine orukiiko rwa karikye nti nyowe nyineho kashanju nyowe oyireho otuhe okwawe. Wakyenda so.